Yasanso ehia Attention TV so epientwa na sabe majimedwade ensem do so po de brose ne be ya ubenye biahwe na ofoforo bi enye biahwe nti na wo se o subscribe na wo share na wo like na dwumadiere na tese ye ya ne sai na ye wo fin so won sai ya na edukosi ada samrantie ne mbabawa no ye pie ekodi ye ni one of the offenso guest house na tese guest house no ya ne kase pa ye tumi host a pool party wo ho na ba ne sanso na taxi driver for wo kronum so wo musika pe brass because guest house no ne kronum entem kwa wanti na taxi driver for no wo muso musika pe brass a abrantie bi a wanya 38 years a wone abawe bi a wo mienu ateso mo ahya se bobra amrantie ni bi fa ne se wo mfa nko pool party wona omopon a ye be se twa no ko no wasan abeform Ebre so ye ni de ni twema ye free taxi driver no okọ guest house no na entokwa ekoso ebi mo kwinti oye ne ho se Ghana for de ebi ukosa na ye ntimi hwe na wo so wo pattern ntokwa no wo pattern na chese ntokwa no jadani aba taxi driver no so a ye de sekan awo ne konwo a obi abrantie kama sabre watoa nananu wonse do agya nkwala mienu obayi sia awerehosem wagya no wagire mayenkohwe nkasebo efiwo emra sesia eni di edi afriva ya nyamfi aduasa nwotwe na woye taxi driver ani eni tasika aya kono pa ewo afija kwabre north eno ewo asante mantem na womude kirese nipa bonfo bi abehan afriva yi join your Facebook no so na omuko bi ache no omotwitwa na kunu amakoya wra wosem na swagger guy pa nice guy very nice taxi driver nini taxi driver no oh nada no hey ajini Gucci watch wage hey everywhere yo na ensem nyina no ye wokwate ne obaten ye ne honorable awono ena wowo eye mpatem ho honorable oten ekodi komani ebisanse afrifa nya bia no eba ne se na ndipa bonfo bi age ne krankwa afinisem honorable adawroma ye mo haba Rainbow Radio Ghana ni UK so na afrifa yi boya mania eba ne se Trifa Foster oh fie dia sababu na we taxi driver no sana ne papa so ejuma ne papa nso Chicago car ono ane car nti duru ba bi ne papa ne ta kofa so ma nko kwa so no use taxi no na hotel bi ewo akom e frɛ no F2 hotel bi F2 hotel and restaurant na periodical no mo ye program ewo ho no ma anyomtofo ibi ekokɔ perform nti na memenda na program bi se ekoso enti no Foster no me car no nkofo high no se onkoti wo mo no mo pon ano asade wo maba enti mo no okosi wo mo pon be se no mienu hono no mo frɛ ne se omra na okoye enti okoye o pake no na ni nua ba account twipragia e ba no nkyɛn ye frɛ no Richard na sa yon komodie Richard no so de pragia no atwen nkofo ni bi kwa to nyina atwen se nkofo ni be pie from the hotel no o ma peke wo mo nkomodi die mo na no mo hunu se emranti a mo dodo be se nso ana se nwotwe bro da abranti bi eminti no se na mo se bu na no di ntimi ye se rich Foster ebusa se ada na mo bu nipa ne sa nipa bebrebe no mo tuogu nipa so sa so MSA eso confronter o mo busa o mo sa se me show mo bufu ana ba ku bi na no ano se wo pese wo mboa wo pese wo bu mboa na ana so mo dane o mo ni free abrante na o mo bo no so no e ba o no so don ba no so na so mo di chen ye bo na de ma no me ade bo na na ba ko de sekan e wo ne kon ho ena o abrante na o mo wo no wi ano mi ja no ho ena o mo maka no fa na o mo de no ko hospital in Patrick's Hospital no wa ko wo ho no enti na mani nyina ne se obi so obsade na mudi ni mpabro no ano no sanity o patanto kwa ana enkrofo no na wo mo pese o mo de ba afrifa Foster so no mo shede ade kon wan fa ha enya den a o ba be so so dadi o mo ni mo afrifa Foster no afrifa Foster so enni mo mo
so far investigation require na kire say omo nyim na abrantie na no omo bono no according to source no ba ko girl ena no one ne nam no omo question say abaya na one ne nam no wani no wo hene ena o say aye Kevin ena so omo ko bro sa boy na ma we ko kan di first to ko kan di a omo to ahye no so abo na kunu I want to say kai kunu eji say no approach for saka microphone bi omo mususu so mu di sta amana zamana omo saka ko a omo ye nhwehwe mo den for my police command omo bo mo mo den pa juma na omo ye no e ka say awe ho aba but ye no omo nyina mi tu ana mo na juma mo ye no so ye ni for now ka so omo bo mo den yo mbeti bia omo ye first ai owoyire owoma ana wonware first ai obi a ne ma eye mienu nkola mienu ketwa no kora no ye wo na de dia nan ni ti ne ye wo ye 40 days ni to ne ye ene ne ba ne ma mienu na ya wo mu ni ene ne ma me ne papa mu nyina ti fie ba ko e wo dana fe ene asem ti wa ko dana fe ti wa ko no e one electoral area it's about 2 kilometers na wo dru ho ba hotel no e wo outskirts of Akom and so wo ko na unkuta ka wo be break akra ene man ko for fan drop ya for asem we nyina ba na sa abrantie no a onabo wo mo wo na sekan no oye nipa ofri Akom krom wo ana on se hoho Mese enipa na sabre wo firi mu no ya wo na sekan no oye obi a oye Akom ni ba ana so hoho Ofimase. Binase. One electoral area. Okay. And one electoral area is controlled by one assembly member. Wow. And it's about 2 kilometers. 97.9. Okay. Now. Custom barrier. Yeah. And I want a source and the break a okay. Why no more area now rather than a painting for Libina. The sound one I say also saw Modomoko. Okay. Okay. Now, one more so Eddie Sanyam Brasamono. One more free ho. Oh, we are ho. Neatimia Chibiana. Baby, I'm okay. Now I'm the police for your movie. Okay. It means what details now and figures. Yeah, but everything I can say area of okay. Okay. Adabo, ye found here. Where yes, you can say Obi Amane a sunny obi. Cecias will be quasi empato see in tremo. Ye or no ye nyamiswed mafia cofa how they are brain. The queen to Accra.